اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تحملنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. عدد ما علمت وزينة ما علمت وملء ما علمت. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. رب زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد. Para pemirsa, para mitra pengajian Banyu Quran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Khususnya para ulama, para masyayikh, para kiai, para asatidz, para tokoh, para sepuh. Langkong dhimèn ngambri lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Quran. Ngèrèng kita bersama ngaturkan ghânjhârân Fatihah. Kita haturkan kehadiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sadhâjâ keluarga-keluarga, sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in bân tabi'it tabi'in, para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, guru-guru bhâdhân Ghustè bân guru-guru dâ' pesantren, bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè', bhâlâ-bhâlâ tatangghâ bhângsa jemaah. Sadhâjâ orèng sè atawassul kalabân sadhâjâ orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân dâ' bhâdhân sadhâjâ orèng sè lebbi bhâghus dâ' bhâdhân sadhâjâ bân sadhâjâ umat Islam, lakè' maupun binè'. Khususnya pemirsa pengajian Banyu Quran sè ampon la tinggal dhunnya. Kita khususkan ka Bapak Syarif bin Kiai Pak Pekdin. Sè ampon la tinggal dhunnya arè Sabtu tangghâl 19 Sya'ban 1447 Hijriah. Mal mandhâr sadhâjâna sè ampon la dusana bâdâ. Selamat dari siksa Allah. Dhâddhi ahli sorga sè tèngghi. Selamat dari ridha Allah, oleh kelampan Allah, oleh belas kasih sayang Allah, oleh pertolongan Allah, oleh perlindungan Allah, oleh ma'unah bân inayah Allah. Mator syafaat Rasulillah, syafaat para ulama, syafaat para aulia, syafaat para syuhada, syafaat para sholihin, syafaat para guru, syafaat pangasepuh. Bân malar mator kalabân kèngèng barokah. Barokahèpon sè kasebbhut malar mator bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ, keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bân jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè abagus bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Malar mator sadhâjâ senantiasa mendapatkan keridhaan, pengampunan, kalambhâ'ân sareng belas kasih sè Allah, mendapatkan pertolongan, perlindungan, bimbingan, maunah, inayah, kifayah, riayah, wiqayah, himayah pon Allah. Malar mator kèngèng barokah, barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna para ulama, barokahna para aulia, barokahna para syuhada, barokahna para sholihin, barokahna para guru, barokahna pangasepuh. Ollè barokahna du'a-du'a bhâghus umat Islam sadhâjâna, barokah omor, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah ana' potona, barokah kalowargana, barokah santrè-santrèna, barokah jemaahna, barokah jam'iyana, barokah kalowargana, barokah santrè-santrèna, barokah jemaahna, barokah usahana, barokah kegiatan-kegiatanna, barokah parjuwanganna, barokah pangorbananna, barokah kasabhâ, barokah mata pencaharianna, bân sadhâjâ kanikmatan-kanikmatanna. Malar mator kèng tambahan taufik sareng hidayah pon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi lan-jhâlânèpon pètodhun Allah, èbhâreng kajembhârân-kajembhârân, kakombhira'an-kakombhira'an, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiaan-kabahagiaan dhunnya akhirat. Èbâlâng kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kaserbhâghân-kaserbhâghân, kasalakowan-kasalakowan, malar mator papan majâr otang kalabân ghâmpang, èparènta abhunto kaangghuy otang, èpadhâddhi bâjârân potang-potang. Moghâ-moghâ èparajembhâr rejekkèna ollè rejekkè sè halal sè barokah, dhâddhi orèng sè husnul khotimah, lanjhâng omor, mataat ka Allah bân ka Nabbhina Allah, lanjhâng omor èlè menjunjung tinggi aghâmana Allah, èparèngana sehat, bârâs, salamet, aman dâri cocobân, dâri musibah, dâri bâlâi, bencana, malapetaka, salamet dâri fitna-fitna, salamet dâri kadhâliman, dâri sè dhalim, dâri dengki, dâri sè dengki, tellep, dâri sè tellep, malanyala sè lanyala, ganggu sè aganggu. Èparèngana salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dâri ghâdhin atè, kotor atè, petteng atè, kerrèng atè, ghâring atè, loppan atè, matèn atè. Èparèngana kowat iman, kowat Islam. Sama perjuangkan aghâmana Allah, dhi-budhina lampana Rasulullah. Terrossaghi perjuanganna para ulama, para aulia, para syuhada, para sholihin, para guru, para bangsepo. Jhâlân dhâddhi perantara, dhâddhi sabâbèpon kowat Islam bân umat Islam, jhâjhân Islam bân umat Islam, mennang Islam bân umat Islam. Bân malar mator tambâna èlmo sè bânnya', sè manfaat, sè barokah, èparèngana hajat kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana, sukses usahana, terkabul parnyo'onan-parnyo'onan. على هذه النيات وعلى كل نية صالحة، على نية القبول وتمام كل سؤل ونيل كل مأمول، بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم، لهم الفاتحة. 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 Para pemirsa, para mitra pengajian Banyugiroon yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah, tsumma alhamdulillah. Kita banyak bersyukur ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kanikmatan-kanikmatan, khususnya nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat. Nikmat ngalakonè parèntana Allah, ajhâuwi laranganna Allah, niat apangajiyân kaangghuy bisa nambâi pangonèngan-pangonèngan, kaangghuy nyoprè ridhâna Allah, kaangghuy bisa nerrossaghi parjuwanganna Rasulullah, kaangghuy bisa ngangkat dârâjhâddhâ neng sowarghâ, kaangghuy ghâmpang èsapora dhusa. Kaangghuy bânnya' ollèna tèkalan-tèkalan amal kabhâghusân kalabân sabâb tambâna èlmo. Malè sajân onèng dâ' ka arghâna akhèrat, dâ' ka arghâna aghâma. Malè ta' namong onèng dâ' ka arghâna pèssè, arghâna arta, arghâna kakanan, ènoman, angghuy, kennengngan, usaha, kendaraan, bân samacemma. Sabâb manabi orèng ta' namong ta' andi' arta, anèka ta' bahaya. Justru sè bahaya panèka mon bânnya' arta, bahaya. Mon ta' andi' arta ta' bahaya. Palèng-palèng mon ghun orèng ta' andi' arta, ya ghun lapar, ya. Mon sampè' matè, ghi' cè' la tadâ' rejekkèna, cè' pon. Mon cè' sampè' matè nè. Orèng nèka mon ghi' bâdâ rejekkèna, tèka pon kèra sakonè' ta' kèra matè. Mon sè matè kassa', cè' kèng polana cè' tadâ' rejekkèna. Makana ketika Nabi Musa panèka èparèksanè, sampè' bilâ ajhâlla orèng ka'dinto Nabi Musa. Iyâ kan tadâ' rejekkèna, mon tadâ' rejekkèna, rowa la matè la. Bâgi rejekkè kakanan, ènoman, termasuk juga rejekkè udara. Mon ta' èberri' udara, la ta' bisa anyabâ matè. Tapè manabi orèng panèka andi' arta, pompo kalabân artana orèng nèka sombong. Pompo kalabân artana orèng panèka salalu arassa lebbi molja bân rèng laèn. Gara-gara artana orèng panèka ta' patè kèn-ngarèken dâ' ka orèng-orèng laèn. Mon ghi' ta' andi' pan-ponapan kassa', mè-madhâmè orèng. Ghi' ta' andi' pan-ponapan. Tamba mon acalona, ampon, malanya nè, Pak. Entah malanya. Ètèng lamarè kan ta' samè, kadhâng. Mon tèka ampon la kaya, tapè tèka ampon la acalona. Mon jhâ' ghi' ta' kaya, ya pagghun. Madhâmè. Tapè tèng ampon la andi' arta, la soghi, adâ' pas. Ta' patè bi-nyarbidhân pon ka tatangghâna, ka kennalanna, ka la-bhâlâna. Ta' patè ngèjhâbhi. Makana terros sè èdhâbuwâghi Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neng sèttong hadis, "Fa wallahi mal faqra akhsha alaikum, walakinni akhsha alaikum an tubsata alaikumud dunya kama busitat ala man kana qablakum. Fatanafasuha kama tanafasuha. Fatuhlikakum kama ahlakathum." Demi Allah, sèngko' rèya ta' kobâtèr, jâ. Bâ'ân kabbhi rèya mon mèskèn. Bânnè kamiskènan sè ngobâtèrraghi sèngko'. Bahayana bâ'ân kabbhi, jâ'. Mon ghun mèskèn, jâ' ta' bahaya. Ko' ta' kobâtèr bâ'ân rèya bahaya kalabân kamiskènan. Tapè sè kobâtèr sèngko' rèya, mon dhunnya rèya dibentangkan dâ' ka bâ'ân kabbhi, èpalowas, èpalobir ka bâ'ân kabbhi rèya. Sebagaimana bi' ajunan-èpon Allah pernah èbâghi dâ' ka orèng-orèng sabellunna bâ'ân kabbhi. Èpasoghi, èpasoghi, èpasoghi. Di-budina calaka'. La engko' sè tako' ka bâ'ân kabbhi nga' jiyâ. Mè' paènga' orèng-orèng sè sabellunna. Pas bâ'ân rè kabbhi berlomba-lomba arebbhu' dâ' ka arta. Arebbhu' dâ' ka kakaja'an jârèya. Berlomba-lomba. Sehingga dhunnyana jârèya pas macalaka' bâ'ân kabbhi. Sebagaimana dhunnya jârèya la macalaka' dâ' ka orèng-orèng sabellunna bâ'ân kabbhi. Dhâddhi sè bahaya rajâ nèka bânnè mèskèn. Sè bahaya panèka berlomba-lomba arebbhu' dhunnya tanpa batas. Berkompetisi mendapatkan arta. Nèka sè melahirkan iri, arebbhuwân arta, arebbhuwân usaha. Sampè' dhâng-kadhâng timbul permusuhan-permusuhan gara-gara berlomba-lomba merebut harta kekayaan. Sampè' menghalalkan segala macam cara. Sampè' kenceng nèpo tarètanna dhibi'. Ètèpo, ètèpo, èpètennaè, èpètennaè. Nèka ampon la bânnya' sè maancor dâ' ka ommat-ommat sabellunna ommat mangkèn panèka. Gara-gara tama' dâ' ka dhunnya. Maka dhunnya, arta, jabatan, kedudukan, kaparaddhuwân, nèka dhunnya nyaman, nèka ujian, nèka ujian sè rajâ. Gara-gara orèng panèka tertipu dengan dunia sampè' orèng nèka melupakan akhirat. Abu'-rebbu' kakaja'an, arebbu' usaha, arebbu' jabatan. Nèka sering berujung penyesalan-penyesalan. Sering bermuara dâ' ka kehancuran-kehancuran. Sering bermuara dâ' ka permusuhan-permusuhan. Maka kita panèka ta' osa arassa kènè' polana ta' andi' arta. Mungkin cè' kalabân cara èpata'andi' panèka bân Allah Ta'ala. Orèng panèka èangkat dârâjhâddhâ lagghu'na neng akhèrat. Èpasalamet dâri permusuhan, èpasalamet dâri kehancuran. Kanjeng Nabi ta' kobâtèr ommat panèka fakir. Mon fakir, ta' kèra bahaya. Tapè sè èkatako' bi' Kanjeng Nabi nèka, mon dhâng la dhunnya èparèngè ghâmpang. Pasana terros sampè' bu'-terebbu'. Anèka sè popo macalaka'. Dhimèn ampon la bânnya' orèng-orèng sè calaka' gara-gara dhunnya. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب حففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. Nèka è dâlem kissaèpon duwâ' pemilik sabâ. Duwâ' orèng andi' duwâ' kebbhun. Jadi, kaghâbây perumpamaan, jadi. Duwâ' orèng lakè' sè sami-sami andi' kebbhun. Sala sèttong jadi antara sè kaduwâ jadi andi' kebbhun anggur. Sè kebbhun jârèya èkalèlèngè kalabân bhungka'an-bhungka'an korma. Sèttong lè dâ' iyâ kèya. È antara duwâ' kebbhun jârèya, jârèya bâdâ sèttong lahan polè. Jârèya sopajâ èghâbây taladhâ, èghâbây conto. Sopajâ orèng ta' terlalu abu'-rebbhu' dâ' ka dhunnya tanpa batas. Sèttong panèka sanget kaya, pas sombong, pas. Arassa artana panèka bhâkal kekal abadi. Jhâ' toro' sakejjhâ' orèng nèka, sè soghi nèka sakejjhâ'. Sebagaimana orèng laèn jhughân sakejjhâ'. Orèng sè soghi-soghina andi' arta sampè' jhung bânnya'an sakejjhâ'. Ta' kèra abit. Adâ' rèya makengan. Èngghi kan matè, yâ. Kan matè. Marè matè nèka adâ'. Maka jhâ' sampè' kakaja'an panèka meremehkan akhirat. Jhâ' sampè' dhunnya panèka menjadi kebanggaan. Jhâ' bangga kalabân dhunnyana. Jhâ' sombong kalabân dhunnyana. Sakejjhâ' rèng soghi nèka. Ta' terros, ta' terros. Ghân matè. Bânnya' ampon molaè dhimèn. Soghi-soghi matè. Laèn polè. Soghi polè, soghi polè. Matè, laèn polè. Sèttongnga sanèka kèya, sèttongnga sanèka kèya. Bânnya' ampon orèng soghi nèka. Sè ampon la burung sè soghi. Anapa polana? Matè, kan? Jhâ' sampè' meremehkan akhirat. Akhirat panèka sè saongghu-ongghuna kehidupan, jhâ' kaloppaè ka akhirat. Jhâ' bi-kabbhiyâghi menikmati dhunnya, tako' mè' ta' mèlo neng akhirat. Sabâb kanikmatan-kanikmatan dhunnya panèka bhâkal ngorangè dâ' ka kanikmatan akhirat. Dhâddhi, è dâlem kisah, sè èkisahaghi è dâlem ayat Surat Al-Kahfi, ayat 32 sampè' 44, ka'dissa'. Carètana orèng sè soghi, pas sombong, meremehkan akhirat, bangga kalabân dhunnyana, di-budina kebbhunna nèka pas ancor total. Total tadâ' sakalè pasangan kebbhun. Sehingga tinggal penyesalan yang ada, tapi penyesalan-penyesalan yang sudah terlambat pun, terlambat. Pas ngoca', dheng tadâ', "Duh, ko' jhâ' saè ghi' andi' rè. Ta' rèng ko' asadhâka. Jhâ' sèngko' ghi' andi' nga' sabbhân, ko' ta' rèng asadhâka." Nah, terlambat pon. Terlambat. Teppan ghi' soghi ka kamma. Terlambat. Jhâ' sampè' merasa aman kalabân artana. Enjâ' pagghun soghi engko' sampè' matè. Jhâ' sampè'. Napa polè pasal pas pagghun soghi sampè' samarèna matè. jhâ' marasa aman. Sabâb sè dhâddhi kasoghiyân samarèna matè nèka bânnè polana artana. Tapè sè masoghi panèka polana artana sè èpatadâ' neng dhunnya kassa', èsadhâkaaghi, èsadhâkaaghi. Taè kassa', sè dhâddhi soghi neng akhèrat. Mon dhunnyana sè ètompo' bhunten. Dhâddhi kasoghiyân neng akhèrat. Orèng panèka ghun nempo', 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 nempo'. Investasi, investasi. Tapè dhâng-kadhâng justru menipu abâ'. Sampè' melupakan dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka pon dikisahkan, orèng-orèng dhimèn terjadi macem panèka. Termasuk jhughân orèng sè terbujuk kalabân kasoghiyânna. Panèka Korun. Korun. È dhâlem sèttong ayat Al-Qur'an. Surat Al-Qasas ayat 76 sampè' ka 77. Èdhâbuwâghi, "إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا." Saongghuna Korun dhiyâ tamaso' kaomma Nabbhi Musa. Korun jârèya pas ngandolim dâ' ka orèng-orèng laèn. Bân sèngko' Korun jârèya èberri' kakaja'an, perbendaharaan harta. Pan èberri' konci-koncina harta, usaha nèka, usaha nèka, konci-koncina harta. Termasuk jhughân konci-konci gudang-gudang sè sampè' berat untuk dipikul bân orèng-orèng sè kowat ta' mampu. Dan tadâ' orèng sè kowat mèkol dâ' ka konci-koncina andi'na Korun. Koncina gudângnga adâ' orèng sè kowat. Mon mangkèn panèka, tèka kaya. Mon ghun koncina kassa', pagghun bânnya' sè kowat. Kan palèng mon andi' gudang 10 bighi', koncina kan ghun 10 bighi'. Sèra sè ta' kowat? Di' gudang 100 sekalipun kowat orèng nèka nyambi koncina. Korun lebbiyân bân ghânèka. Koncina panèka ta' bisa, bhunten. Ta' bisa èkakowadhi orèng-orèng sè kowat orèngnga. È nalèkana kaom nèka ngoca' dâ' ka Korun, "Jhâ' bong-sombong, Korun. Jhâ' bangga bân Korun kalabân artana jârèya." Allah Ta'ala ta' lebur jhâ' ka orèng sè membanggakan diri kalabân sabâb artana jârèya. Can kaom-kaom. Arta-artana bâ'na jârèya, Korun, kaghâbây naghârâ akhèrat bân bâ'na jârèya. Kaghâbây naghârâ akhèrat. Artèna ghuna'aghi kaangghuy kabhâghusân artana bâ'na jârèya. Kaangghuy abângon naghârâ akhèrat bâ'na jârèya, Korun. Walaupun bâ'na jârèya, iyâ ngala' saparlona kaangghuy dhunnyana jârèya. Ta' osa apa kakabbhi. Jhâ' loppa bâgiânna bâ'na neng dhunnya bâdâ kèya. Tapè mon sè bi-talebbi jârèya, bi-talebbi jârèya. Jârèya kaghâbây naghârâ akhèrat. Dhâddhi Korun panèka andi' arta sè luar biasa. Kèng ghun Korun pan tadâ' pasènga', wah, di budi. Karena mon orèng nèka soghi nèka dhâng-kadhâng nèka sombong. Èbâlâi bân orèng kassa' ngecces. Iyâ. Salèng ghun ngocap enjâ, ta' noro' usaha jâ. Engko' sè usaha, ollèna peloponè, rè. Kekayaan sè macem panèka nèka kekayaan sè menipu abâ'na dhibi'. Bânnè polana kaya la, koron nèka. Tapè tertipunya kalabân arta panèka, artana panèka èangghep bân Korun kaangghuy bisa mengekalkan kamolja'anna Korun neng è dhunnya. Sampè' ka akhèrat seakan-akan. Akhèrra pas sombong, dholim ka orèng laèn. Ta' endâ' ka peringatan-peringatanna Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Nabi Musa la ngandikan, "Iyâ, ta' noro' rowa ta' rowa Musa, yâ. Ma' pas èpajhâk jârèya engko' ollèna alako dhibi', rè. Èrè kan pajhâk bân Korun, rè." Ketika ampon la èpènta'è zakat. Tapè kaom-kaom panèka ghi' sadar. Ghuna'aghi artana bânnya' Korun, pas cè' bânnya'na ngajhi Korun. Ghuna'aghi artana bânnya' kaangghuy akhèrat. Bânnè kaangghuy sakadar kabanggaan dhunnya, sènga' kènga'è akhèrat. Dhunnya nèka ghun ngala' saparlona, bâ. Kènga'è akhèrat. Kakobâ nogor akhèrat. Iyâ, salebbina dhina dhibi', salebbina kaangghuy kabhutowan-kabhutowan abâ'na dhibi' bân kalowarghana kabbhi. Akhèrra pada kisah Korun panèka akhirnya sareng ajunanèpon Allah ditenggelamkan sareng artana. Tenggelam dâ' ka bhumè, nyellem kabbhi. Korun artana tadâ' sè bisa nyalamettaghi. Mon kakayaan panèka sampè' justru melalaikan dâ' ka akhèrat, melupakan dâ' ka Pangèranna, nèka ghun dhâddhi sabâb kahancuranna. Korun panèka sapopona Nabi Musa. Asalla rèng fakir. Bân orèng ahli ibadah Korun nèka. Awalnya orèng soleh. Orèng soleh. Ta' andi' napa mon ghi' teppa'na soleh. Maka lerres ca'èpon Kanjeng Nabi. Ko' ta' kobâtèr jâ' mon ghun bâdâ fakir, ta' kobâtèr bahaya bânnya'. Buktèna Korun. È bâktona ghi' fakir Korun panèka, adhu, ibadana luar biasa. Orèng-orèng soleh luar biasa. Anèka pasalan beranjangsana dâ' ka dulurra Nabi Musa alaihi salatu wassalam sè binè'. Èngghi, tarètanna sampèyan ka'issa', Musa, sè pasalan sampè' ari'-berri' emmas ponapa'an ka'issa' ollè dhi kamma ka'issa'. Iyâ, jhâ' rèng kalowarga ghulâ nèka ca'èpon sè binè', kalowarga ghulâ nèka andi' keterampilan. Andi' keterampilan. Anèka bisa ngaonèngè dâ' ka kimia. Anèka sè, pokokna ghânèka pasalan èajhârraghi dâ' ka Korun. Akhèr Korun panèka pasalan alako ghânèka kèya. Alako kimia. Pasalan Korun panèka bisa andi' angghuy-angghuy sè mewah-mewah. Pas andi' kendaraan-kendaraan sè èhias-hiasin, jhârân-jhârân, bân bangonan-bangonan sè tèngghi-tèngghi. Terros Korun panèka bisa, napa nyamaèpon, menabung, bisa investasi kalabân arta-arta sè bânnya'. Terros bisa dhâddhi orèng sè kaya raya. وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Èparèngè kakaja'an sè luar biasa, sampè' konci-koncina ghudhângnga panèka ta' kowat èangka' bân orèng-orèng, èpèkol bân orèng-orèng sè andi' kakowadhân. Ghun ngangghuy orèng ta' kowat. Dhâddhi kodhu napa? Kodhu ngangghuy bighal. Mon ngangghuy bighal, jerapah. Nèka kèng osa 40, 40. Nèka kowadhân ètèmbhâng bân jhârân. Angghep jhâ' sè angghep jhârân bhâi. Nèka mon jhârân nèka kan ngangghuy gerobak kassa'. Gerobak kaduwâ'ân kanan kiri. Pas èsabâ'in di attas polè, panèka biyasana orèng mon anu jhârân ghi' dhimèn, gerobak nèka èyessè'èn, pas ghi' ètambâi polè, èsoson polè ka attas. Anèka tèka ampon la yang ngangghuy kèbân macem panèka. Armadana jhâ' modâ ngangghuy bighal. Anèka ghi' osa sampè' 40 bighal dhâri bânnya'an konci panèka. La malaènkan ghânèka terbujuk kalabân artana, pas ngorangè ibadana, pas ghun ngurusin ghudhângnga malolo. Ghun ngurusin ghudhâng, ghudhâng, ghudhâng. Sampè' dhi-budhina nèngghâl dâ' ka ibadana, sibuk dhâri artana, kaloppaè dâ' ka Pangèran. Orèng-orèng laèn tertipu jhughân. Ngoca', "يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون." Dhu, jhâ' sakèng sèngko' andi' kèya nga' dhin Qarun rowa. Bânnya' orèng panèka terro. Terro andi' nga' dhin Qarun. Orèng laèn bânnya' sè terro. Biyasana mon orèng ro-terro ghâllu nèka pahentar. Mè' bâdâ mè'. Terro èberri'in terro. Pamèdhâ mè'. "يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون." Dhu, jhâ' sèngko' andi' kèya, yâ. Bânnya' orèng panèka sè terro padâ bân Qarun. Tapè bâgiyân orèng-orèng sè mukmin nèka ngoca', "ويلكم ثواب الله خير لمن آمن." Bâh, calaka' bâ'na kabbhi. Ma' pas bâ'na terro ka arta bâ'na. Pas terro ka artana Qarun. Ma' bâ'na pas rep-ngarep enga' Qarun kèya jârèya. Bâdâ sè bhâghusân bân jârèya lakèyan, jârèya sè lebbi èkaterrowan bân bâ'na jârèya. Jhâ' terro ka dhin Qarun bâ'na. Jhâ' terro padâ bân Qarun, jhâ' terro andi'in Qarun. Bâdâ sè lebbi bhâghus, sè lebbi èkaterrowan, sè kodhu lebbi èkaterrowan. Apa? "ثواب الله خير لمن آمن." Ghânjhârân sè dhâri ajunanèpon Allah arowa sè lebbi bhâghus bagi orèng sè beriman. Mon ghun enga' Qarun, jhâ' ghun Qarun nèka ta' ghellem makalowar napa sakalè nèka. Cerrè'. Sampè' zakat sè wajib sakalipun nèka ta' èpakalowar bân Qarun. Maka terro enga' Qarun. Iyâ, mon nèka andi' orèng sè iman, èghâbây ghânjhârân. Kasogi'ân èghâbây ghânjhârân. Bânnè kasogi'ânna panèka ghun ètaro malolo. Lebbi palang polè tèmbhâng bân sè ètaro-ètaro malolo. Lebbi palang polè tèmbhâng bân orèng sè cerrè'. Orèng lodhâng, kèng lodhâng ka kama'siyatan. Èpanangghâ' kama'siyatan, nangghâ' kama'siyatan, nangghâ' kama'siyatan. Anèka arta sè istidraj, èsolak bân Allah Ta'ala. Mon ghi' pagghun èpasogi, tapè sogi-sogi solaghân. Nèka akan berakhir dâ' ka kahancuran akadhi orèng-orèng sè dhimèn. Dhâbuna Kanjeng Nabi. Palèng èkatako'è nèka ghânèka. فتنافسوها كما تنافسوها فتهلككم كما أهلكتهم. Èpacalaka' padâ bân orèng-orèng sè sabellunna. Tang, enta ko' enga' nèka. Maka orèng-orèng sè mukmin ngoca', "Ghânjhârân sè Allah Ta'ala lebbi bhâghus ètèmbhâng bân ghun andi' arta-arta malolo sè ta' èkaghâbây ghânjhârân." Dâremma arta ta' èkaghâbây ghânjhârân, ghi ghun ètabung malolo. Sempen-sempen terros. Nèka ta' èkaghâbây ghânjhârân, ta' èkaghâbây naghârâ akhèrat. Ta' èkaghâbây ghânjhârân akhèrat. Dhâddhi, jhâ' terro-terro enga' jârèya bhâi, jhâ' sè mukmin. Korun panèka bânnè ghun cerrè', ta' endâ' ka nasèhat. Ta' endâ' ka nasèhat. Ènasèhatè bân Nabbhi Mosa sampè', "Jhâ' nyamana rèng soghi, empèyan. Kan bâdâ sombongnga mon rèng soghi, sèyân. Orèng ta' andi' apa. Neng è bengkona tadâ' essèna taè jârèya." Taè sè taè neng bengkona. Sombong. Ènasèhatè bân Nabbhi Mosa, ta' endâ' sakalè. Napa ca'na Korun ketika ènasèhatè bân Nabbhi Mosa, soro kaghâbây ghânjhârân akhèrat, soro kaghâbây ghânjhârân sè lebbi ngontongngaghi dâ' ka abâ'. Soro ghâbây naghârâ akhèrat, Korun ngoca', "كل هذا من الحسد." Arèya ta' rèng-kèng polana iri rowa. Pas robâghi, robâghi iman. Din orèng sè ngoca' dâ' iyâ rowa. Sedekah, sedekah dhibi' jhâ' ngoca' ka engko', ca'na Korun. Engko' rè, engko' dhibi' ta' dâ' macana engko' rè. Ma' pas ètor-ator orèng, jhâ' rèng engko' bânnè ollèna dâri Mosa rè. Nah, Nabbhi Mosa nèka ghun manasèhati, ma'lè lebbi ontong, ma'lè lebbi nyalamettaghi, ma'lè terros dhâddhi orèng sè bhunga, ma'lè ta' ghun ènè'matè neng è dhunnya malolo. Aberri' nasèhat Nabbhi Mosa panèka. Tapè Korun nèka jhâ' ta' patè entar ka akhèrat, bhunten. Jhâ' ngoca', "هذا، كل هذا من الحسد." Arèya ghârâ-ghârâ iri, iri. Iri. Dhâddhi tang andi' rowa èpatadâ', tang arta èkorangana. Iyâ nyamana rèng iri lakona nga' jârèya. Ètagi-tagi, jhâ' katadâ' andâ', ta' andâ'. Ma' pas èpajhi ka ko', jhâ' dhân dhibi' rè ko'. Bânnè ghun nèka. Kehancurannya Korun bânnè ghun polana cerrè' bânnè. Bânnè ghun polana ta' endâ' ka nasèhat bânnè. Nèka pas ngamoso, pas. Kassa' anasèhatèn ngamoso. Ka Nabbhi Mosa ngamoso. Karena Nabbhi Mosa nèka bânnè kaangghuy Nabbhi Mosa sè maksod panèka. Pokokna sè penting, sè penting dhâddhi ghânjhârân akhèrat, dhâddhi naghârâ akhèrat. Dhâddhi investasi akhèrat. Nèka sè maksod. Èkamoso, pas. Sè bhâghus, sè masalamet abâ' justru èkamoso. Akhèrra pas kabbhi fitna. Lah, nèka pon. Dâri permusuhan entar ka fitna, kan. Pasangan nyarè orèng binè' sè raddhin. Bâdâ orèng binè' jhâ' raddhin. Ta' andi' napa ghânèka. Teppa'na lapar, jhâ' rang-rang tadâ' sè èkakana. Kèng orèng raddhin. Mara dâ' iyâ sakalèan bânnè. Mara dâ' iyâ. Arèya bâ'na rèya aghâbây cara. Dâ' remma cara sè bisa'a ngaco Mosa. Bâ'na bisa ngabâlâ ka orèng dâ' iyâ. Ngabâlâ jhâ' Mosa rèya ngajhâk azina. Kabâlâ dâ' iyâ, bân. Sampè' orèng-orèng rè parcajâ jhâ' Mosa rè azina. Sampè' jhâ' melakukan kemessuman jârèya. Kabâlâ jhâ' Mosa rèya memperkosa, kèng engko' ta' endâ' nyata. Engko' ta' endâ' jhâ' kèng èperkosa bân Mosa. Kabâlâ dâ' iyâ. Poko'en bâ'en bisa melakukan enga' jârèya. Bâ'en ta' osa lapar jhâ' satèya. Bâ'en ta' dhâddhi rèng fakir, jhâ' dhâddhi rèng soghi. Bahkan bâ'en èkabinè engko'. Bâ'en èkabinè bân engko'. È budina. Poko'en satèya dâ' iyâ kan. La abinè bân engko'. Bâdâ tang binè bân. Bâ'en tèka engko' la matè sakalè, tapè ollè warisan rajâ bân parowa. Tang arta, wa. Bâ'en mon pas binè engko' dhâddhi rèng kaya, bân. Mon pas dhâddhi binè engko', bâ'en dhâddhi rèng kaya, bân. Arowa tang dhi'-andhi', rowa. Dhâddhi warisan ka bâ'en, rowa. Mon engko' matè, arowa pas. Engko' ta' matè, iyâ kan akun apa kabhutowanna bâ'en, pas. Èngghi nyamana orèng binè' teppa'an lapar, jhâ' ta' andi' pan-panapan. Anèka bisa èghudhâ ongghu mon pasanan artana orèng jhât sè cè' kayana kassa'. Marè ghânèka pas terros, orèng binè' panèka molè, pas nèng è dâlem atèna panèka arassa tako' nèka sè alakoaghi nèka. Pas terro atobhâdhâ panèka. Akhèrra, ghu-lagghu sè binè' panèka pasaran entar dâ' ka kompolanna Bani Isra'il. Termasuk di dalamnya panèka bâdâ Qorun panèka. Pas ngoca' sè binè' nèka, "Ya Bani Isra'il, he Bani Isra'il. Anèka bâdâ sèttong sesuatu. Orèng bhâghus sè bhâkal ngaollè kajhubâ'na orèng-orèng sè jhubâ'. Orèng bhâghus èpajhubâ' tapè ngaollè kabhâghusân. Qorun nèka anèka ngajhâk ghulâ. Ghulâ èkabinah." Qorun nèka ngoca' sanèka, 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 sanèka. Bahkan Qorun panèka nyoro ghulâ kaangghuy ghulâ lècèk dâ' ka Nabbhi Mosa, ghulâ soro ngako jhâ' èparkosa Nabbhi Mosa. Mon ghulâ endâ' ngoca' nga' nèka, nèka bân Qorun èberri'na arta sè bânnya', bahkan sampè' èkabinah. Kadhâddhi Nabbhi Mosa salama ka'dinto jhâ' alang-lang dâri karosakan-karosakan sè macem panèka. Kaulâ nèka bânnya' ollèna kabhâghusân karana dhâbu-dhâbuna Mosa. Mangkana ghulâ nèka pas soro ngaco ghânèka bân Qorun. Mangkèn ghulâ atobhât ka ajunanèpon Allah. Atobhât ghulâ ka ajunan Allah Ta'ala. Akhèrra, orèng-orèng Bani Isra'il panèka kabbhi, pas jâgâ ka kabbhi. Nyèngghâ dâri Qorun nèko, apa Qorun kandhâ? Panglo Qorun, sapanglo-panglo. Èèngghâi Qorun panèka. Pas ta' èkabhâreng bhunten. Sabâb orèng panèka ampon la bânnya' parcajâ ka Nabbhi Mosa. Mangka Nabbhi Mosa pas èkaco macem panèka. Ghellâ' gimana? Sampè' dhibuna èpadâpa' dâ' ka Nabbhi Mosa. Èpadâpa' dâ' ka Nabbhi Mosa. Ajunan ka'dinto Nabbhi Mosa ampon la èpatenna'na sareng Qorun. Ca'èpon orèng binè' panèka. Orèng binè' panèka èajhâk ca'èpon. Soro ngabâlâ sanèka-sanèka. Empèyan nèka soro ngabâlâ memperkosa rèng binè'. Pas èberri'na arta ca'èpon sè bânnya' nèka. Bukan èsanggupin kaangghuy kabin. Bhendhu pas Nabbhi Mosa panèka. Mator dâ' ka ajunanèpon Allah, "Ya Rabb, alaika bihi. Alaika bihi. Ya Allah, nyo'ona tangkeppaghi Qorun ka'dinto, Ghustè." Ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng wahyu dâ' ka Nabbhi Mosa alaihi salatu wassalam, "Inni qad amartul arda bit ta'ati laka, wa sallattuka alaihi." Mosa, mon bâ'ân dhiyâ mènta ka sèngko' kaangghuy nangkep Qorun, iyâ dâ' macan bâ'ân la ètangkep enga' apa, dâ' macan bâ'ân la satèya bân sèngko'. Bhumè rèya bhâkal èpanoro' oca' ka bâ'ân, Mosa. Dâ' macan bâ'ân jiyâ la ato'at ka bâ'ân bhumè jiyâ. Dhâddhi, Qorun jiyâ akan diperlakukan apa bhâi, sorraghi la ka bhumè jiyâ. Ngoca' bâ'ân ka bhumè. Bâ'ân jiyâ sè ta' andi' kakobâsaan ka bhumè, bhumè noro' oca' ka bâ'ân. Pas ètarèma sareng Nabbhi Mosa alaihi salatu wassalam. Akhèr pasanan mangkat Nabbhi Mosa dâ' ka Qorun. Nabbhi Mosa pas madhâbu, "Ya aduwallah, turidu an tafdhahani." He, mosona Allah Ta'ala, ta' endâ' ka parèntana Allah, ta' endâ' dâ' ka aghâma sè èpadâpa' dâri Allah. Sè ta' endâ', sè nolak dâ' ka aghâmana Allah, dâ' ka atoranna Allah Ta'ala. Bâ'ân dhiyâ matodus sèngko', yâ. Sèngko' èpakacowa bân bâ'ân. "Ya ardu khudhihi." He bhumè, candhâk Qorun jiyâ. Candhâk. Wah, langsung èkalonjor ongghu bân bhumè. Qorun, romana, èkalonjor bân bhumè. Asalla namong sadhiro'. Sadhiro', sadhiro' nèka salengngen bulân. Qorun ghâgghâr dâri korsèna. Pas èkalonjor kè bân bhumè. Èkalonjor bân bhumè. Anèka sokona nèka sè èkalonjor bân bhumè sampè' ghân to'ot nèka. Ta' bisa aghuli, Pak. Dâri ka bâbâ nèka, mon tegghu' bân bhumè, pon. Tegghu' jârèya bhumè, tegghu' bân bhumè. Sampè' nyellet. Ghân to'ot nèka. Nyellet ghân to'ot, dhu, saporana Mosa, saporana Mosa. Saporana, mènta tolong, salamettaghi, salamettaghi. La ta' dhâddhi, la ta' dhâddhi ongghâ, yâ. Ta' dhâddhi ongghâ, ta' ongghâ. Dhuli Mosa, dhuli Mosa. Sapora'aghi, tolong, tolong. Ya aduwallah, tubni. He, mosona Allah Ta'ala. Arèya ghâbây pelajaran bân. Iyâ, satèya la èkalonjor, yâ, bân. Roma-romana bâ'ân, loteng-lotengnga bâ'ân jârèya. Bâ'ân la soro jhâ' ngakan ngangghuy bâddhâ emmas, bâddhâ salaka, la marè èlang-lang bân sèngko'. Tapè bâ'ân kan pagghun cengkal, kan? Bân sabbhân mola bân ènasèhatè kan pagghun ta' endâ' bân, yâ. Ènasèhatè pagghun ta' endâ'. Ya ardu khudhihi, ya bhumè, candhâk polè. Candhâk polè bhumè. Kalonjor polè bân bhumè panèka. Mènta polè, mènta tolong polè dâ' ka Nabbhi Mosa. Pas èdhâbuin bân Nabbhi Mosa, "Bâ'na ma' ta' ngala' peringatan, calaka'an Fir'aun bân om-kaomma. Bâ'na ta' ngala' peringatan, jâ'." Dhing la satèya bâ'na ma' cè' nyaman, mènta tolong, mènta tolong. Bâ'na molaè sabbhân, la. Mon kèng bâ'na ngala' pètotor, cokop dâri peristiwana Fir'aun. Èkalonyot bân tasè' apa Fir'aun, kan? Kaom-kaomma Fir'aun, sè ro' Fir'aun, wa' la dâ' iyâ. Bâ'na ma' ta' ngala' peringatan, jâ' la bânnya' orèng sè calaka' gara-gara nentang-nentang ka aghâmana Allah. "Ya ardu khudhi," candhâk polè jârèya bhumè. Ah, ghânèka pasalan terros. Pas èkalonyot polè bân bhumè. Èpatadâ' kabbhi dhi'-andhi'. Panèka terros èkalonyot bhumè. Molaè dâri korona, bengkona, ghudhângnga, usahana kabbhi kalonyot terros bân bhumè panèka. "Fa khasafna bihi wa bidarihil ard." Dhâbuna Allah Ta'ala è dâlem Al-Qur'an, bân sèngko' èpaambles Korun jârèya. Bân roma-romana dhin Korun, bangunan-bangunan Korun èpaambles kabbhi bân sèngko'. "Fakana ibratan liman i'tabar." Nèka sè dhâddhi peringatan dâ' ka orèng sè kenceng ngala' peringatan. Dhâddhi, artèpon kitab panèka, tè-ngatè, jhâ' bur-lebur ghâllu ka dhunnya. Tèka ta' mèlo, ta' mèlo du'uman. Ta' osa arassa kènè' tenan. Sabhâligghâ tèka ampon la ollè du'uman. Jhâ' apangrasa rajâ. Tè-ngatè tako' mè' istidraj. Tako' ghânèka sè maloppa ka Allah, sè maloppa dâ' ka akhèrat. Tako' mè' ta' dhâddhi, tako' ta' dhâddhi naghârâ akhèrat. Tako' ta' dhâddhi ghânjhârân akhèrat. Sabhâligghâ orèng sè fakir. Ta' osa ter-kobâtèr, Kanjeng Nabi ta' kobâtèr mon ghun orèng sè dhâddhi ommat panèka pas fakir, ta' andi' pan-panapan, ta' soghi, ta' napa, ta' kobâtèr Kanjeng Nabi. Sè kobâtèr justru mon pas soghi, soghi, soghi. Moga-moga saos sè parèng manfaat fid dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qaimi bi huquqillah ma dhaqat illa farajah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad salatan abdin wa la tahillatuh. Rasulullah wasilatuh. Andalaha ya ilahana wa li kulli karbin azim farij mana. بسر بسم الله الرحمن الرحيم. يا مولانا يا مجيب يا حاضر لا يغيب، توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا قريب. اللهم أنت لها ولكل حاجة فاقضها. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله الذي لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام. إنا نسألك بجميع أسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم. نسألك باسمك العظيم الأعظم الكبير الأكبر الذي من دعاك به أجبته ومن سألك به أعطيته. اللهم إنا ندعوك الله وندعوك الرحمن وندعوك الرحيم ونسألك بأسمائك الحسنى كلها ما علمنا منها وما لم نعلم أن تغفر لنا وترحمنا وتقضي لنا حاجتنا وسائر مقصودنا أعمالنا ونياتنا. تقبل منا ما عملنا من الصالحات في هذا المجلس من التعليم والتعلم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله العزيز وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجهك يا الله. وأوصل ثوابها حاجة واصلة نازلة وبركة شاملة مغفرة دائمة إلى يوم القيامة. إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وأزواجه وذريته وعلى أئمة التابعين وتابع التابعين وجميع الأنبياء والمرسلين والأولياء والمقربين والأئمة الأربعة المجتهدين السادات الصوفية المحققين والمفسرين والمحدثين والأصوليين والمناطقة والفقهاء والنحاة والبلاغة والقراء والمؤلفين والكتب الشرعية أينما كانوا، والمربين المعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا وإخواننا وأخواتنا وأقربائنا وأقوامنا وجماعتنا وأصحابنا وتلاميذنا وأتباعنا وأعواننا ومن انتسب إلينا ومن انتسبنا إليه وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واجعلها فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، سترا لهم من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم، واغفر لنا ولهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل في قبورهم نورا ورحمة ومغفرة دائمة إلى يوم القيامة. اللهم اجعلهم في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية، وقيل لهم يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Insyaallah kita tawaki pada setiap pagi dalam kegiatan dan frekuensi serta jam yang sama, insyaallah, karena bâdâ Allah. Dan insyaallah kita tapangghi dhâggi' malem è dâlem acara pembukaan haflah akhir sanah dirasiyah Pondok Pesantren Al Bustan Banyugiri sè bhâdhi hadirin sareng pèyo'èpon Habib Soleh Tanggul. Fadilatul Habib Abdullah, Habib Abdullah bin Ahmad bin Abdullah bin Habib Soleh Al-Hamid Tanggul. Jadi berarti Habib Soleh ngaghungè pottra èngghi panèka Abdullah. Abdullah ngaghungè pottra Ahmad. Ahmad kènto ampon kompoy. Ahmad kènto, Habib Ahmad kènto ngaghungè pottra Habib Abdullah. Nèka sè bhâdhi ngèssè'è dhâggi' dalam rangka pembukaan Pondok Pesantren Al Bustan Banyugiri. Kami bâdâ ka tatangghâ. Bân pasèra saos sè kasokan kaangghuy istifadah dâ' ka Al Habib Abdullah bin Ahmad bin Abdullah bin Al Habib Saleh Al Habib Tanggul, sona kaangghuy ka Pondok Pesantren Al Bustan Banyugiri. Moga-moga saos bermanfaat fid dunya wal akhirah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.